Hello, what's up guys? Balik lagi bersama gua di Tamara Gaming. Oke, kita akan melakukan review tentang bug-bug terbaru yang ada di map Mad Dog. Langsung saja kita let's go ke dalam gameplaynya. Nah, setahu gua tuh kalau nggak salah bugnya itu ada di daerah mana ya, lupa gua. Terlalu gua lihat map dulu. Nah, daerah ada bugnya itu daerah sini nih guys. Nih pas ujung ini ya. Langsung saja kita coba cari bugnya ke sana. Aduh, japingnya juga lagi nggak bersahabat nih. Kita turunnya di Marble Walk dulu, kita turun ke sini. Oke. Ya, gua dapat bugnya sih dari kawan gua ya. Dia ngechat, "Bang, katanya di sini ada bug." Ya udah, gua langsung cari aja gitu tempatnya kan. Dan gua share ke kalian gitu. Biar kayak orang-orang gitu kan, mencari bug, guys. Ntar gua geser sini dulu ya. Nah, kan cakep kalau gitu kan, Bang. Iya nggak? Iyalah ya. Kok nge-lag ya? Ya, ada yang ikut nggak tuh? Ya, jaringan gua dong. Please lah 4G nih. Kambing jaringannya. Tunggu pak. Oke, kita langsung saja menuju lokasinya, Mamang. Lokasinya itu ada di ujung nih. Di ujung, kita lihat sini aja. Ngempak nggak tuh? Mana apa sih? Ini kok susah pak? Kita lihat dalam saja pak. Ya di sini pak. Nah ini dia nih, sampai ya baknya. Nah ya. Kalian tuh harus permodalin apa sih namanya? Nah, memanggil airdrop. Nah, kalau nggak salah kita sini nih. Kalian ke atasin ya, habis itu kalian pencet-pencet gini. Gua tuh bisa kok. Susah sih. Kameranya lo ke atasin. Duh, kok susah ya? Pada kita sini ya apa ya kalau nggak salah. Kok nggak bisa gitu? Gua mau nyoba masuk ya, memang kalau mau ngebug nih butuh kesabaran dan ketabahan pak kalau mau ngebug. Gua langsung masuk pak ya. Terlalu nih. Oke, mantap nggak guys? Tuh kan, ini nggak kelihatan guys ya. Tuh ya, ini fix ya, nggak kelihatan ya guys ya. Cuman ya buat pemain-pemain camper ya nggak bagus juga sih kalau soalnya di sini, soalnya jarang gitu zona yang ada di sini kan. Jadi kita masuk di dunia lain. Item nggak tuh guys? Tuh ya udah. Coba kita nyari senjata guys ya. Satu kan keluarnya juga mudah. Coba kita nyari senjata. Kira-kira tembus nggak kira-kira? Coba kita nyari senjata dulu ya. Sabar gengs. Sabar. Jaringannya juga ngadet pak, susah pak. Jadi kalau mau masuk, nah kita coba buat. Coba ambil senjata ini, kok nge-lag sih? Nah ya, kita coba langsung ke bugnya aja ya. Kita bawa senjata nih, kita langsung ke bugnya aja kalau sempet pak. Ya, selalu sempet sih pak, karena bugnya ini mudah pak.
kita ngebug ya Pak ya. Kok susah Pak? Tadi masuknya mudah bro. Nah aduh, nah kan udah masuk kan. Nah ya guys ya, nih coba kita coba. Tembus guys. Tembus ini guys ya nih. Tuh kan sini kan. Bisa kan guys ya. Ini bisa juga kalian coba ke laut. Nih tuh. Nih gua coba lagi sekali lagi nih. Tembus guys ya. Udah guys. Nah, kita mau ngejar zona dulu guys. Wah, ngelak Pak. Oke. Kita langsung lanjut aja ke save zone. Kita mau nyari bug selanjutnya. Kalau nggak salah di mana ya? Di daerah sini sih, sebenarnya di sini ada, cuman susah Pak. Kita udah ngeliatin bugnya Pak. Coba dulu, kita coba Pak ya, sabar Pak. Ini orangnya Pak. Kambing ngelak gua Pak. Oke, mungkin segitu aja lah dari gua Pak ya. Sekian tuh next video. Jangan lupa like, comment, dan subscribe jika menurut kalian video ini bermanfaat. Jika kalian tidak bisa, kalian dislike saja. Oke, see you to next video. Bye bye.